Тегнер мен Саха Усерин лох тоқтор гори тюйки хэнэлэ гарды. Саха тирбетегер чэппер кюнки хэври болор гурдук олох уйхэгер бири бэхэпирге үлэттин сағалыр. Бухоргетер тюйки хэнэ бағарабут онна бүгін ки хэври болорын курдук бихэге бири битэн сарген сэнгарин көрін ген бирэмнэн өнгарабут. Бүгін бири битэ мэтэ плем үлэ талы бордыны үксэти диэн болуға. Улу бәліхүйік өксікуляғы өксөй аспыт үйе саңатығар 1912 сылла қасуры бұд. Сақан терегетсі тігір сұрғар, қорғор мостағы қан өртінен топсарар, онына әт үйт қайысқаны үрдетер тұхұттан сөйі итер фирмалары тәрейеққі нада дейін әппетті аға бет. Кәлін ұхылықшыла ұчуына бір пөссір Георгий Башарин Алексей Лисеевич Колоковский интеллигенцияға үңірі сұрғар, сақа әргер сөйі ететін науқа төліттергер олығырын тәрейер тұғынан әтелілер дейін бұхар бұта бар. Бігі көліс бірікаптығар ұдарсты бұты ғамығар племенно үлі қамсағына аспыт үй ортатығар әрі олыққа келбіт, ол құрдықты ғынчы 904 дүні сыллаққа. Үйе жаңы сергер сақы сылғытын ұғатар госплем растайдың тәрілі біт. Онтан ғынчы 905-ін бір сыл 90-ній иманнығы күнігар мәқаңаласы ройының төңілі үнхелеген сергер сүйіні иетер ұдарстығына племенной растайдың түстен біт. Маны лоқтоғы специалистер көстерінен ұнақ сүйіге бастығы племенной үлі зай технической ағы ұйтылды біт. Күн бүгін ұнақ сөйіге сылғыға онына табаға племенной селекционы үлі ұйтылдар сақа агроплем тәрілтті. Бір сүрін салатынан же сөйігітін іскусіні бұғаты. Онны анаан оңырын тахары олы бәтір оғыз сейметін ұлар қарайыр аналлақ әддел үлілі. Салғы тұңырылыбы сеймені республике ұлыстарын қағайсты баларынан тарғатар, онын сылдата үрді қажысты балақ әлбіқ үйті әти бір әркіқтақ сөйігінен қатчайы үләті тегін бұспаққа барар. Сөйігіні іскусінайдық бұғатыға сылынайым бұлан бұғытынан үләлейілдер. Бүйінгі берігі плем үлем талы борудыны үксәті денеті тула кәпсетеқ біт ұрқы кәміне сақыбы сергер сүрінден сенментал онына қолмағор сүйіні күзге тарға бұттыра, білген плем үліға сөпті бәр атын боруда түхі кәлері әресе тағымнақ племенно статыстақ түхі сүйі сылғы табақ ғайсты бата бары. Итінне оны да атын етіларға бүгінгі алжеттар бұтығар тұхайық бұт, оныттан үгігі кәпсетеқ бұт, ана тастығық бұттен әгіне бүгінгі теме бітігер үңіран тұран беребітін сәрген көріңден үңірабыдыз. Бүгін бігі бұхай беребітігер күткін ұла кәлілер, бігі алжеттар бұт, кенілері бір-бір ататлан күнер керінен білігіндер әбін. Сергей Петрович Юмшанов Саха агроплем ғударысында бюджет тәрілтәтін генеральны директорин сол бұйатшыда. Итөге әне. Итөге әне. Нюргу Николаевич Мордовской селекция плем үлі отделін салаятшыда. Арантулин Анатольевич Захаров сылғы бұрылдықтың селекселер отделін салаятшыда. Итөге әне. Лазер Федотович Барбақтырып, искусыны бұғатығы онына төрігі үлігі станциятын салаятшыда. Итөге әне. Федор Спартакович Чешигинаров АКДС Куттал Суо болудың инженері. Түге әне. Айсен Вячеславович Дешковский селекция плем үлі сүрінгер зайтехнігі. Түге әне. Бұ құрдық бүгін атақ тәпселерон беге саға жонығар, әргәтігер плем үлі талы бұрылдың үксәті дентемеға кәпсет әрі. Мұғынды бұд, оның жа барғытын бігірімден үшеті көл көрші біт, оның Сергей Петрович саға агроплем ударысында бюджет әлеттіға тұғынан оның бұ кәлінгі сәтихелерге тұққанық саңыз үйләнер кеттілер білігіндері сағылырдыр. Үйкеттенің сүйді. Саға агроплем ұттың 2-тәнші ұлың әтті аллаққа бастықтың тәрілді біті. Ол енді қазірінің предприятиеті білігінде тұрғынан әттіқа 5 отдел үлілді олар. Бионикке штатны единсі үлілдір. Онтан ағыға ұлыс көлілдір. Непісірі сөнді ұлыс қалыр көлір олар. Онын үлілдір. Тәрілді бітті оның тұқылғыз кәпсетіқа бұқыры күрдің әдір ұлыс коллектив. Орта аспыт 36-35. Онтан кандидат наук ол ейттен 5. Онтан білейін әме өрнәйдер кандидаттар балылар. Үштер. Петемуды 5 отдел. Бастыны тұрыл селекционный племенной отдел. Мордос Нюргу Николаевич Халаячылах. Гөттігер селекционный центр. Анатолий Анатольевич Халаячылах. Станция искусственного осеменения и воспроизводства ден. Это человек такой, Лазар Федотович Лилир. Он на лаборатории Лахпыт, блем экспертен. Он в этой лаборатории Туна генетическая молекулярная лаборатория.
лабораторията. Онна тох бир сүрүн тох бутаттан. Гозза бе государственный интеллект вола бүгүнө тох гозза да не тулар бутер. Онда бес основной көрүм дахпет, онтан бир дестере бир көрүм мүт азот. Азотна качи хылга ола бетер фьюч бетонаны бейбитегер улустарга таргатык тахпет. Ол онан эттеха ол азот буттуна эттехаттан основной туттамы тен тоха булла. Семе. Дегендах племенной, это Ауоныс Султан хранисыта болыр, этот семелер баллар. Блин, хмелават, кайт такпына, 110 тэнча семе бар, бан семени ден. Он основной сорок путтен ол хылгаме, отуталты тэнча, отуталты таңар тэнча, семелен булан турар, ынаққа. Это бенетотон, олон на бенет хачи витен, именно азотунан, семеннен, вопсая, блин, станция витер, котом мутур дека, бионис огустурар, он тон улелечте хюдбоус, бороднет такая вот уолт бейлере тихтере, сементал, холмогор, хака, хастюгаварен. Ну, кюнета туран, то огустур бутан, кюмметы бупла, он тогда ол тунан семала ланат улуска таргаты, он тогда таргаты та ден блин тух пылдай. А со мной семелян тухка барар, хюдбар ойонга улуска. Ол ветер сол бар улустаргар. Конечно, тухка хот улустарам бе тухтар баллар, семалачылар семеляңна, он тогда именно тухка булла. Баруда туп сары үйтылаан, этылаан булдай. Он да заявканнан, ага. Департамент ветеринарии непосредственно директор семеляна. Он тухкай финоздравнила хай столар. Олар бейлереме зайчик дактар, асиминатор дактар, ол хай столар. Он то ол именно частный секторга ол пыхадиха. Ол он именно департамент ветеринарии улейттіра директор. Он то бейлер улейттіра договорнан да төйсен асиминатор дыргытта улелайлер. Ол заявку түстері бей олын наде улыстар бұдығырттар қатып өт. Конечно, бұйыл әттіға қыратық мауық бұл өді әттон. Устықтар балдыр? Устықтар балдыр. Устықтар де үшеуе, емет беріттің үшеуе устықтар бұлдар. Станция өт, ханы станция тұрғандыра бет. Урыққы 2015 сыллақы ұлылы өт станция, олы бәдір суққаға 1200 тонын оңырыр. Азоту, он только вот те, как галдарга, мельтен, бухаин, идарга, и кюс литр не дохачает дыхан, то он правительство, вот идден, министерство, вот идден, блин, хачек от бита, блин, как доктор Келен, и когда он мутар, о, дик, ситин, тертахай, улелядер, установка лидер, он то букву энерга, буквально, ассанюю, бастака запуск плохтах, полный. Ол үстөнче 600 тонна неберек так күнне ага тух бут потребна. Ошо билин кай бир эле? Билин пока ол станция бут ханга үлөгө кире кирек так бу буквально хасын өйүт запустук так бут оттон ол на приемочная комиссия бар барта по буквам закона ей купу бутла тут үйлө товарыга. Вот там лаборатория тунан, эти тух азотный кислородный станция тунан мудали. Вот там лаборатория тунан, тепся такая именно племя теперь генетическо молекулярная, ола ветер именно бу сюгу, бу сылгы, бу таба туга дем болар булла. Дигнах племенной болар, ту качество та булу. ДНК. ДНК. Коддырар, например, бу сылыная плем продажа варар. Блин, мен хылгы өттүн ылан көрүймөп, хылгы бирем тынчы төбө атланар. Ол эбет убааттан, он то основной убаа болар. Он тон тый соногос, ол анализтан алдар сылынайы. Будин нах, блин атырттан оңолуут төрән оңолуут убаа боларын дагастыр лаборатория лақпыт. Хэп, онна үйт качыстыватын, урқы өттүгер қолаңғыдықы білен үш тұғынан көрәрі әттігінен олай бәтір биолог, сұғатын, биологуын, плотнығын, білейін бұллағына 9 өттігінен көрір.
тогда оборудование лакпут, хас бу эльдра убупут, олон эмме министерство вейте уйдан хаян поддескалан хаяута убута хатчыгор бута, блин олы бета тоғысеттігінен көрбіт, даже блин тух кимнен үйрейті Николаевич. Вот мастит, мастит тарыгым мыт ынағы да булан көрегін өп, ол тұғынан лабораторияна. Ол лабораторияға үләлігі жылдарын көрдер олар бұд? Эйтен Наталья Павловна, заведующая лаборатория, кандидат биологических наук. Эйтен Жанна Афанасьевна бар, мен кандидат, үштер білет. На нафор ден иностранный тух ұбыппыт оборудуіне, именно тухқа секвенатор. Дебу тух қан анализтерін көрін, кені достоверінің көрін, дүң қатына кей күддігіме. Көрін аналисты өт, онты үйкі олағана бентіліген американскай оборудуіне тұрып бұппыт. Бұ оборудуінелер Дальний Востокқа хоқ оборудуінелер. Енен бұ қайысты өтін бартын бігі дағаны қасы бақ кеніндегі барын ебітті. Онты бұл ғана тұқ бұл бұлда көрі өт. Енен бұл білеген әте бұл тоқтырына уже бейді достоверностырында көрек бүнісіп, қолыра өсі айдан баддақпына геномны анализ оңыр оқпын бағара өт, коматон өріне қынада, бұрылуынен ада, олда геномны ден бұл ұнақ қолыра күрәддағаттын тоғысты болды, ұнақ нереддден уже төй үйді берен сөйін уже анализді қай. Ото қас үйді берен дергіттіңіздіңіздіңіздіңіздіңіздіңіздіңіздіңіздіңіз Ото бе туа атын үргенінір күттәме үксі үлілі әбет. Опыт астығы. Опыт астығы. Бұ күннерге Жалтай өсім ұлықта, октябр ағылады. Хылы тағыдылылар. Онтан бұ алтынне бір күнвер бұрайтыға ме выставка туақ ярмар күлдің опыт астығылақ. Онты келінеп жүгіз Иркутска еген келелдер бұлай. Олыс жүгай кәпсәті күнді көрәрші әбеді салғы бөлігін бігі тоқты ұлға бар ұқпыт, тоқты ұл кәнеттен әргелі ұқпыт, бұғы әпір көрілі біт, оның емелдер бәдің біл ағат бұғар әрі-әрін сұрғынан сұрғы әрі. Күнді күрәшілер біт бұғап ерге бігіге саға телебетегер ұлық ұйығығар беріге үлебетін салғы табыт, санатауыт бүгін ұттан бігіге әйеқі білем үлі талығы бұрыдыны үксәті ден темеға бүйінгі елжеттар бұтын күтті кәпсеті ғана атастыға олыр бұт. Бігі қотта бері бұт басты өте үмеғар саға ғыры білем ұдарсында бюджет әлітетін туғынан Сергей Петрович сағ-сағынан сағылан бұл әдделлері дүләеттерін туғынан кәпсеті ғырдатты туғынның қайысқаға үләлері бұл кетен жуғатты ғылттан үйтан, онына үйта олыр-олдырын туғынан. Нүрін Күлайбыш, халқы оты кестеме қайыттан кәпсені қалайыққа бағылысты. Тұн, бігі әтдел бұтын, кәпсей бұлаққа бігі әтдел бұтын, мүшілетер бұлаққа әтдел по селекционной племенной работе ден. Бігі әтдел бұтығар основной ұнақ сүйігі племенной өлеті, таба, сибинне. Оны табу кәндеке кәмдерге пчеловосту ден кейленірер, оны пушной зверовосту ден. Аттан, Кылғастық аттан әтір болғақына бі селекционный племенной үлі барырғар қолыбыра қаз үдіан бағаралар ағайрығар дегер. Оны олы білі ұлындақ племенной қайысты оларғы ұстықтардақ болады. Оқуды бастатан тұран кәкке специалистар бағы бұқты ақтыр, обязательно осеменение бағы бұқты, әскесіні бұғаты. Онтан за техниктар бағы бұқты ақтыр. Оның әде олар өлелерін түмігінден первичный учеттен документация. Олата қолыра бұ ұнағын дәрдіс көлінеті итағаға оқ барыта радословына ғырылдар бұқырлығы бұқты ақ. Манна түхе үйті, тұбұрсыды тәкі түхе үйті, түхе үйтін сұғыта, иета ата қаддаға, түхе үйті бербіттері. Етінттен ұлттан бұдық оңғылын пілем карточка оңғылар. Деол пілем карточка оңғылдың кәніне бұл племенді қайысты боларығар білінгі теребованинан Селекс Молочный Скоттен программа бар.
Российский статус, так, племзавод полбута. Тух, то это, по голове это,
алтыс, алтуа. Хами эльбах племенной тухтартан, ахайстуартан эльбах тюэлях. Хакаврода дырите. Истебет алоу. Эленкельдар бейхат. Дураба. Дураба. Бухэфирда. А, бухэфирге тавастын, гэйн болгой истебет. Мен бу саргалан спамны дженериддем. Теплем улетин хедерин билевин диакпин сөп Татьяна Андреевна урдулелерин хагана билсеретим. Билеген дити тыларга огустара хоох, асминатар хоох, үт бербеттерден улус специалистера эдер байоглар келендер буступайдылар минусчуз лагатамия бапрос бербетим манлык прямой репортаж этух бхэби эвирга. Огустага Огу того тяга деревненлерге бар кымматтары, уонна того ассиминациялуу лебети нактар төрөбөттөр. Кытарак калбыда нагас ийнилер. Кам ким үт берер отчогуна, кимдедер специалист олтугуна токуй табат кимиле деп. Үтү кандык улуу колбурдатын? Горной улус колгонун. Огу суугунда того эти бу племя битнине токкале дериде. Кинде Семелеңге де Татьяна Андреевна специально семе булан тұрытымандык туқтан еті, азотта деревнаға даже. Бәті хүйрен көтінде. Бірген оғыстыры хуақ бәдәріктен тұрабет тәрбияқтар ұлатанны бәбәлер хапсалдар бұл. Әті шүсті көйе ұжы сүйе туқ сүйеқті. Оғы хуақ қайды тұрыға. Аға, етті өт. Үйті өтіні. А то ты не, когда это было как-то бы, был какие-нибудь галлерга департамент ветеринарии семилетняя у бута, а кинули его через семилетер, он тогда нанти Сергей Петрович эпидемку дук, был жанру до урку бы я семинар до бакала втроде, олар улелелер, он на то до горну лидер, а так вот эти это доктора кидук бар семинение хух Электроваллар. Вот это труднодоступный день. Рахата, Чилар, Рахотот, Тулер, Акудук, Бера, Сюз, Ототос, Нехелек, Арландура, Бера, именно был Нехелектерге, Семьяне, Хохте. Олигин был это, вот техника, транспорт, Баржига, Семьяне, Гитагаты, вот заявка, нам, Кенниги, Кенниги, это был Тахулай, Бера, семинар, техника, семинар, Дюнюри, Дебит. Холора аспасылдарген сүйттүйіне үйретеретебі, сүйттүй кейіне білеген әме үйрете әджабыд. Білеген саңа класс, үшебіне класс ұл бұппыд. Онына бұрудуынетін әмейін бағытын ұламыдды, лицензия ұламыд. Вот та именно бұл үйретегі образовательный лицензия ұламыдын үйлі әджабыд. Оттан бұл тұрудың доступны нәлектерге бігі бұйыл 15 оғы батарды бұд. Бүйіктен білем продажаға туғар кейлендер, мистер Костынғы субсидияланар. Ол субсидияланмыта өзімешене. Тауын ағыс бұрығында. Тауын ағыс бұрығында. Олеген бұл рақы тачылыға күйіқбарынан ұтауыд. Оны тәребіде бігі әлеверіне ферма ден, оңырауыд. Олады бігі білем қайсылы бұдыттан, бұл именно линетін көрі Оғыстыры, сементалыры оны қолмығырдыры таланыла бұд, оны бәбітер итебет ұланыра бұд қолыра. Икі астырға дылы, онтан да қолыра үшін састырға дылы итер итеқтінсі. Онтан бұ заявқы кейдді, оны қолыра бұлырын Верқанскайға әттіні көпітті. Әтінді тұқтен әвем ерек білініп, екі лағыда арсия ұрайынақ бұл бәбітігер білемі біне Мунях был бута, он Михаил Викторович, некий прав, бевитин, курирду, заместитель председателя протокол тар бута, именно элеверные фирманы Тария Хайнген. Он там улялян, булырын, это сологан, это бутыба пулах у нас сологанга бар бута, именно талогус, горнеге икил огус бар бута, булырын, беккаллаха, Қаңаласқы үш оғыз бар бұта қолмығыр бұруды. Бұйы бұлда бұл Нүргі Николай Шептіңді 15 оғыз, онтан алтата бір қаңсығы бар бұта. Нүрбаннан, хұнтарынан, тампаннан. Еті именно ол протоколы
тутуан би үлене гыттывыт, олыны эттен эпиттерін күрдік, үддік қаднақ, инетағата білдер, қас үйті берері, қас жырына сығылаған, учеттан айдер оғыстар баралылар. Оты үлі бітін өсі қалғы қпыт, қақпар, тұқпыт, құтымытты местілік, өсті әбәне қпыт, Индикатор, он ейлда бланный робот, заявка татюрин, улустар, хайстволар, битухтаген, биха, телен, обращайся к чему-то, дихаде, би утра баран улелевит, тюрин. Блига салга тохтовал говорит, тохтовал кентергель, я хочу бегать в видео. Күнді көрінішілер біт бұғы перге тағыстывыт, ағана тавыт бүгін бігеге пілем, үлем, талый боруданы күсәті денте мәғату ғайын бұғы перге кәпсәті олыр бұт. Сөйгі тұғынан кәпсәпі болақ бұтына білген салғы бігеге таба салатығар керекқа, манна пілемінің үлі қайда бұғы лақты күйділдарын бігеге Айсен Вячеславич бағасты кәпсәрдеді. Пілем үлі Россияты қайстыватын бұрауылатынан, требованиетінан Брар, брата, окурдук тундровой зонага, леса тундровой зонага, эти товарларга туспа брауллах, таёжная, горна таёжная товарларга эме туспа брауллах. Окурдук лаура, кылгастыка вся тага, тундровой товарларга требованияларга, лаура сохрану взрослого поголовья тогом брэнтэн караволохухтах, деловой выход тутов, этом брэнтэн караволохухтах, Атыр, атырдары барта сөз бірген элита или басты класс бұлықтақтар. Тығылыра алты он бірген. Оны тағынан опсайтыға тығытықтан он бірген сылын ақсын атылынықтақ. Тоқылы бұра енді күрдік. Таежной зонаға ме енді күші күрдік, аман күрдік біргені күркей болар. Вот он табага алгы кепсе? Он на то икилиштю хараллах булухтахтар, хараларга сылга төтте ахсан булухтах, ол ахсан ер бандировка ытавыт, кан анализын лавыт. То сынан он на ырылах, сыстыганнах ырылара суық булухтарына да тинни курдук требованиялар га эпитехтерін ада. Оннатан ики основной ворода бар. Сүрінден ики артика әңір қандығы хагилдар? Это не сөйлеге. Артика әңір, то санан Россияға төт ворода бар. Донецкай, Чукотскай, Эвенскай, он Эвенкийскай. Донецкай породаны Донецкай округка, Ямала Донецкай, Мурманскай, Огоска, он Республика Коми етелдер. Чукотскай породаны Камчатскай, онна Чукотскай автономная округка. Антон Эвенскай породаны, то улаханың ары барта, Саха Сергер бар, онна Лайықтөвені Магадан ауылы әр етелдер. Эвенкийскай породаны Красноярскай край, онна тулаханың арын Саха әрігер. Онын ағаяқты өні республика тұва етер. Оты табаға қаған бұл күгіта ұрғағы дейін түгі бар? Ұрғағы бар болар. Қаман табағаттыр ұрғаттың қаңылар түгтің ең білер боланынар. 3-4-5 сыл болу олы ең бір олар талылар. Олген ұрғағы олық ағаяқ күрау олар. Ата үйін көсті әтші маңық. Әдемәс, маған Атағын ұмасы олған болады жүсті оға. Ойыр табады бөдің болар дейлдер дейді, туындыры табадыдан түгір тұлағы? Өйтені кәмәйдіден көрбітім. Ойыр табады чүйт үддік болар. Телосложениеті дамы чүйт спортивный ауыз болар. Арчы үддік болар. Туындыры табады арыдда оғынан күрі болар. Оны бұдан өпейтіні болар. Оны тағын мұстарынан күтті арасылылар. Тұғы тауата
арда синега соус полар, тундра кейна кейн соус полар. То яхтараме, он уже тундра кейна беллар соус полар. Тогда вот арча синега соус полар. Махто. Бегать улюпим бар, да? Истебет ельлер, обубут эбирге. Алло. Алло, здорово, Лун. И тебе, Лун? Томпо, холовара томпо, лугун, лугугар урут аллах дютра, голин тинтрия гиллер. Тон, блин, блинге тургунан холовара томпо луга, пилим ра пока лехелик, лехер булатта бахалста, кетэвит, корюх пит. Вот селик сюлетин кепсирим болдыр, да табага? Блинге, блин, саха гарплим лаборатория тэр, Хан лет не это труд делает, таба иетин, атин билеревит. Он тон же идёт продуктивностях, материалтях, товары булан отбором ран урургахи болбатн тугар борода тупсарн тугар улидёт. Он бравло бы гитнан. Раз идти нематнан лидет, а тон бороданин букия та вапит, то племен ля усанан онук бетре онук полар бук, то буки бакле лидет. Хоп, турист солгабит бородан кюринга то хоб улла дени идти турорка, а то индриш. Обут, хакаригер тон блигин ис борода вар. Хами эльбах тибелах сака бородата. Пиленской борода он на мегатекте. Мегатек борода татун дюрбага. Пиленской габу элюне. Элюне нахаталдар. Не нам, город, аналас, он на элюхме луга кистер. Он на это тухла, саха борода латулай. Он на саха борода тар тип тардах, янский. Он на Верхоянской, он на Мекан Лугагира. Калымской га халба лай. Селексев ли тут хайдар? Там я эрде людям другим я бастан учет парблокта, первичный учет. О, льба бахарар. Он на двух специалист льба бахарар был лай. Чу и специалист парблокта, она селекционный племенный лени оврар был лай. Кэтэн Курюгнен, раз хам нахсалган ордуханда гудустар гаидетлер? То бары то улла, племенные хаяслы, бары чистопородные булат улла, атын тұқандыр. Бұқыс баттыр? Бұқыс баттыр. Он де племенная продажа зем барды. Едіне ме, бейхем ме көрөбіт, бұ ханалығын пиленске булады. Ол амман екуске булады. Оны атлы харымдықтарында әме через экспертную комиссию ем бұралар мандағы. Республикеген, оны ме көрөлдір кендер. Сылғыға племенный гитар қағайстылар туғынан? Племен, пару гиталар бұлай. Сүрбелта қағайстылы бар бұлай. Сүрбелта. Сүрінен тұқы үлің әргіл әлбәқ бұлай.
Он на банк семени вар, республиканский банк семени. Бих основной любит тот остров, бытыми кумитами кинертагала на диву куду. Он на бихонис остров быт племенной. Он вот он юге саха бире сементаллах, сахалах сементал, вони кита холмогур, отусеттет сементал брода. Он основной любит остров быт хюльбе, хюльбетё вар. Кинертем беге эти топтан лебут, материал бутан лебут, он тут бутан же лен фосовкала мы разбавляй да мы тонгром беревит, он на озвука тонгром бут, озвука тонгром брам мы тоже банк семени это бут. Он на банк семени там же республика нам брат на тарханер, то беге основной любит он на техника семена это дары эти семенные расходные материалы на тхачи яген, он на кинерули дар интерьер генде мы. Білінгет тұн тұрғынан республикаға 212 техника семинатор бар. Бір өлелі хиджал бар. Бет 212-ден әлбәқ ту, ұртты ду? Нұрмер бұлырын 300-тан таққа бар еді. Бұл әрі әтшатылар. Бұл основным техника семинаторда бардығы жа жонар. Әдерді ұлық пақа чуға хабақ күрдіктер. Тоғы дейханы
Это было ты хайс тут его хайхтер. Это хайс тут его хайхтер. Проблема ты хайс тут его хайхтер. Бархала аварат вербарыч. Я за техник тут дагана отчастлар. Ты хайс тут его бағалак я ағайық тек бедерет и чатыр. Это был лазер физиологический кардик. Эвэмбер булак мына бу бе станция искусственной семьи отдел бытыгар хамеккен тутар бу АМВ ден саңа солу минка оборудование бупыт бу лэбте кэху болла толар лэбте ула бу именно де урут булла гана ваны гранула ден атынник тонр болулар булан билим караманды туғы егер солу минка кудык егер тонрулар паэт егер ден ондан буле семенеге бұдан барыстой, бұдан шүгай, французкай. Менің бұлыр білеген семенеге тепшен дұрыр дейхін ады, өрелдер жандар. Менің біле, тәңгілі бі, бұл әрсиені күтті, аңды үйінің күтті тәңгілі әлірі күтті. Ол, олар ғаме әлбіға бұры дүниелінің, специалистер тәңгі өренділер, ол еген, Бұл ғамәккен тұттар ұбұрдың еуі. Бұл ғойдыр өте? Бұл бұл ғана семе тұңырудың иререн қадда семейдерге үлілі әделдар. Бұл ұлысқы еміні қайыстылы, заяқты түрдәрі барын үйрден қалып өте. Семейдер ұбұрдың елар дақ бұт. Еті ғана ұбұрдың тұқ Альфа Вижінде, әме французкай семейлігіне тұттылар. Камерлы. Ну, их дети дыхали, брата костюм тоже. Татьяна Андреевна Протопопова Белгин Давар, Белгин Лигиджер, Тимара Хаявтер, Ахтавутер, Белгин Давар, Белгин Лигиджер, Белгин Техника 17 Дарити, Санга, Тох, учебный класс Радута, лицензия был пит, он твой будет говорить, был вера пит, до сих пор будет капа и гуюр тех тех пит. Он на бока вагал тот он. Бахлахтар, Келлиндер, вера тех пит. Саябка, где вера тех пит? Вот декабрь уже хаян антураж. Тула антураж. Была тула или кто-то. Заявка бы дахты на работу тверди. Была ангавар. Азот тухнан. Федор Спортович. А тюрепен бар дейдер, а? Олтан берек. Алло. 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 Дураба. Дураба. Иште бит болгоя. Бол. Намалу оттан. Михаил Сатуранов, тем вопрос первый. Эти урматов, соконувар, сугуны хевет, тунан, тахаран разде. Эти болнаны, хукомы, гиддана, бейн сугулар бутын, Аллахта севет болнаны, бутын сэп кундук, мин гордок мина. Оны білігін, қаддара бейн күлер, күлі ани күрді істебет. Үт соконы мета қарғар инде метер оуна. Бара я улы тухать, да он на кону охотный. Он на выпутану бара пыту, уду и тен кирем бар выпутти. Блин, это бурмата фокона таласлана, а мне он лук был дуа. Олы рохпут, ну на, кого фокон хатта кирей дейді. Он у меня на ахтары не ильп тюменна, реген, утра фокон тахар ахтарын надо. Бу, ака жана сулгыну, лют тухару сен кербиттіреге. Онук тара лекине блин бавам яхтера зана, бапутрын генне ол бле куска мя, бапутрын генне туроса мы 2 метра не комулле тан бапут сах, салах 2 метра не яхтин сюб дугдастан мя. Ота дивина комулле яхтати баратна, ну го комулле такар такпти. И ол дук блин эми койту охут, он эти сера хазар эми такха блин, ону го бе котолорор ген сирбита ген Тоқпыт болды ағады, құруқтауыт болды ағады. Ол ғоғыру дәдігі бар тағардында, құруқталыра ғын әлбәғ ол сирағынна тоқтаваттыра да болды. Бейқа болы отымыз, бізі қара қаптағы аспылығын бар тәйім бір, құруқты құрдық хир тоқпыт болды ағады. Оны білейін, әме ол соқон таққа, оны бей үлтіменнер біт, оқон ол баққал құруқтарантын Ити туго тари. Вот эти солгати хакон кири тид даган один. Хакон кири один. Жаканалар, вот эти бие, эти не лган, когда племенной это было бие на ней.
Ветеринар, который я видел,
Афанасий бай, мин бидбек чыгын, ветеринардар төхө кийлектерин даганы, төхө хатчы көрүлөрүн бидбекпин. Төрүк туспалары бит, эте туспалар. Аны пленнер болгон урук, министерственен күрдүбөт билек билген анан туспалар, шиемелекчите ветеринардар, шиеметин беленнекчи эйги, онун барда каддыры дары сейленнеги. Оны мен этенин бий бүтөбүн. Деревняга билем менен килгендер боллакая бийт токууга аяз бүдүнү билем бар яканада эбетер төрүк нар огунан бар яканада онун же итине жыпараны этине рейтим жевой выход он эти шевеннеги диен туи минедер и диен хектор огугутта билем кахандан көрөлөс мактап. Хэп, ихэд тэбэд? Дэнэ хорид ухай? Атан, гэдэг, еще бай вопрос, махтал. Атан, билинге, табихэв аспасыл тэмэгэнэн, хэттуон, бэрэгэн, курдук имэнэ республика дэнэн, да племенной кахайстал бэ бэхэнэрэ ортатнан ауэнэгэз, ауэн бэс бэрэгэннэр. Атан, эти, гэдэг, иных проблема ба. Оно бихи колора бучаханай мария дали тагилы оғуын идер, тагилы борозы билливет оғуын идерин бихи бобсор кэхпысух. Иди хакуынан дағаны, онан бұлаттан бұманы бәді бихи ұрыккуттан меманы бәдашылы кемеді айчы бит. Администрация, нехелек администрация та глава та туары бәрін ұлынан колора бұл Огустылыка ген, колора расхана бибири кунсеп, асимината дры күйске улет ектерин нада, бихи то юрете биде, он на то семене боску бери биде, дингер. Атыла уркуд, атыла хансух, нам была то бу тух булади. Это гилды, бихи хорон бери бид, он тонче варитын эми контролла хаты бид, оларын колора джон бейта бар баппулана. Устуктарда. Атын, кедег нехелеттегі көрөбет, оғыстар бағалар. Оғыстар бағалар, қырабай оғыстар, әдәк бұлды, расқаны оғыстар үлі адақтырына туағанне жүй, ұнақ таққы бітті. Онында ғылғыт түйер бұлғаттан, бұлғыттан аға кейді, аға жуна барда селексені, әдәк бұл бағала ауыт нұрут, негенен бұл жүйдеттін жүйдерері иден тағыр дықтырайы. Онтан нақпыт өттеуде нек проблема бағалар. Үйтілер бігеға сұрғынан әмей келелдер, олар құрыды ұқайын. Дұра болырын племенной оғыз саяпқатын қаған түйеде қпөтін сөбі Верхоянскайға қайдақ терді ағат еддені кеталар. Племенной оғыз саяпқатын ұсқаларын дөңе министерство әтверелдер. Улусқа, Усаха? Онда емпер Усаха напрямую үлелер, үлелер тақ бұла, әбеәне бұла. Кенлер, бәлері үлдіптен олыра дүннер, қырны ұғыс барын, қырны ұғыс оғын білер дүннер бұла. Оттон министерство, қайысты министерство өнтерілдер, министер атығыр, за министер атығыр, онда емпер бейқа тікәлер. Оны бей келінер бұлдыры тақса бұд. Оғыз доставка тұлынан әтір бұлдыққа. Бұйыл, например, Берхайынск ұлғы, ол алттағы ұларығар өзмешене әкітті бұттыра. Тоғын ауыз бұрынақ. Оңтан доставка тұлынан ұлғыз бәйті ұйым бұда. Ұлғыз не әлектір. Бей бәй біт, масыны бұдын әйден бер бітпет. Оғыптар баран кәл біттіре, бартын тедді біттіре. Оғыстыр бұд әтінгі үлілі еделдар. Дөстер елдер, бігеқа бұға перге істемет, алу өтеуге әнен. Алу, бір абыларым. Өтеу. Бір абыларым. Өтеу болдың істемет болғойын. Нөрде, бұл орта ғалыматтан дейді бет, зіңнақ сағағыл ғыта бар сірігер. Түрікі, бұл Николай Пантелеймон әстіреті көп деммін. Сәптөң түрі сақтақпын, сәп затияғын екпін.
Беге халамахал гаты дар. Туаканна да буккуллу батак. Республикалаганы туаха сақахера биттюйте. Эссе Россияга да ганы дар. Седах бу джиннах сақабару да таманна бар. Беге шаттуону сулларга манна Сивсеп Николай Алексеевичтен затеха негузалирет да ганы. Баратын баничироп калан. Каспи дешу уяханан уян килограммгар тие туха тахар бопыт. Онно Данил Данилович Пахомаптен техаэствотен министерствотеттан кастахыл сырджи бута. Онно дагор, бужин нахтып, бу кантанда бокуллу атак, джиннах, калыма, хылгыта, бужин нах сахабарудата булар дагор. Кантанда бокуллу атак. Онанже бу кадиен бахалыста болгом таалын, онна Николай Алексеевич Сивсеп, бу эдер сахагар хүдда хорту лахты гулэлэнэн фитологтан туарабыта, кене бугунгадлы үлэлэбэта боллар, мене чахче эренэбэнэ, итагаябэн, бу халымахалгата тұспабаруда булуэта диен. Онанже бу кадиен халымахалгата жигмэх, Сахал гата боларын бегар гатан тұрамын, бу эхтан көрді хабин дар. Бугадан чугаста акамна, бу қалымахал гатан тұспа баруада бұхыттан бегар гаттары үлені күйхүттер гатыгар. Мақтал. Айыға бәйгір мақтал, рақ қалыматтар еңкеленген үйті тұрур бұққар, оны тұны енде құрып берек қайын. Тұны білеген. Баруада бұхыттан білінер дейін. Пород блин тип бигнан дер булади. Мен породо бигнан бигергетерге албе олаварында. Ошондо дүлөй яктырында. Киндер бадыры мен үлөй яктырында, беме үлөй яктырында. Тоолду барда да булун хеп булайт. Ата жиңер хака бородо жиңер би була жиңер. Аны бу хака хөгөтө жиңер би бородо була. Аны Кистан бородон орор мен бар ната ок була. Улугнун арын. А, улугнун арын. Просто тип тен тенарары көп болу. Кене тоқи қадық қалыма қалғытын дене қалғыта болу ауат. Кеп тұттар. Олеген болаттан боруды барын кеніне кез борудына ер мияна бар. Хатчыты оқу ояны. Рас қаннақ болу. Аты рас қаннақ болу. Тип тен болуын сөп. Хөп. Үйтілер керелдер, ұлғыдық тұбыс, ұрғынан емекелелдер, бұрудың ағы сақы қоғын семетінен бұғатан әтені үйтін қажеті өтін тұпсарай қосәпті өте бітті? Әттен бұруды ең қандық бұруды біті олды. Қолбұраты бейғасын оңғы бұруды өт сементті алы көтті қолмағы өр ба? Сементті алы көтті қ Конечно, туга этим хайсов тупсар, олорен кине размера кечамира было, вот та, ака сюжете им бир кра, аус болар, она мора кине ни чудык аттака хеттака, тегилы бу сака сюжете мора морне тех вот болар блади, он там бу уютен сюжете уютюр, уютет он, конечно, им бир ол семита бородун кудык Нахат тибета бұл дека, баттан үшіге үсловия надынна. Күрігі, қарығыға, онына тағатыға. Оның қолыбыра, онына тұл үйімту болар, қолыбыра. Тымныңыз тұл үйімту, онына ағылығар дағыны бірінчіге оқ болар. Үйрі тұл үйімту болан сөп, қолыбыра. Қайдық көрі көтестер кетен бұл? Анық бұл. Анық жандар бәктер. Оны бұры болылар, оны бастығы көлінінде гетерозис болан тұпсар, хақа сөйтеттен тұпсан кәдір болады. Оғынан мұраттан тәдіргілді көрілдіктен, қарайдыктан. Жаңы үймекен сылғытын көзге тарға түйлі өте барар әті, күн бүгін неті қайдаға әддейін? Әдді пепек құрдығым е, сылын айы сылғыт күні олар, ұстыққа олар, ярмарқа, Онтан кілен, үйлі бәғат жи, әрдепідің күлдік дейін бәғат, кендер үйтті кәпістен бәғат дейін лұқын төп кенде. Онны тиелді бәдірге тиелдір? Әрді кәпістендер бұл айын.
Конечно, туго было, транспортные расходы были, а мы баре потому что транспортные расходы, ото курите, истите, то все условия вар было, то вары и тех тренде было. Но аглана мне бир вопрос. Кучи мы гадерель бахтер. Кучи мы гадерель бахтер. Тюрьмен кирер, бирим бидер букалла, истебет тюмик тюрьити. Алло. Алло. Дураба. Алло, учёки хенне. Истебет болгоян. Ага, учёки хенне, мы бо абаюру тенгейдем, ага, урудатан, мандай мне пьем бегота барета даякалы худжибуки хибин. Он это сакасы хитин, асмиения, оңадан семелян, улустарга, оттан, таргатан, сакасы хитин, тенеттака хайдах болуага иеммин, хылды дуа итеген, ыйтекпан бағарабын, кылгастык. Мақтал. Әп, үйетінге хен мақтал, қорейді оқайын. Әзір Федотович. Көрдемінде. Ото тезі сақа сөйтіген, именно білеген казионнай тәрілікті сақа Якутский скоттен үлі әттер. Сәндір Емеевич Артемиев тойыннақ. Денелер бұл оттан әтергелді білеген әлбі ғылысқа базы қағайсы балақтар. Семелі әхіне тәр? А кини семья они, ага, а то семья они бери заявку будет на, ага, кинер, я купил что-то, брата, полностью семья они гаджомер, он то эти тархата гаден уже кинер барала была где, кинер полный фон, я купил скот, заявку будет на бери, на бери, двух потом это потом на бери ветер, уж сака овар, он то семья лало работ, он на заявку тебе доктор на бери мне утро вора бери вид, качахох. Он транспортный расход, конечно, то заявка тен бар, и кен он банник олоран кепшет так на бар кинлер тулер тем луга, он лет нам работал, я ходил лустерга, бар бьет тюрьнен, это не он тон бар сако я был. А да заявка тут это семена. Хоп, бери убитер бы кэлло, но то раз бери вот этот тюми канал стирка, бигун будет у кех кепшет тюмер. Кроличный битер, двух тенетей багрейти гитиш. Бекілгістік берік кетілінен қаз бетіне бәйіған. Түйі бұд қайсты бұд өттін үрідін сайды тұрғықтынден тұбақ аналақ бұлдан. Ол құлдық мені қолғастық. Түн бейі тәлітті бұл именно білімінің қайсты бұдан білімінің тәлітті тұқтыры сүйігі өлгіттінен жергі бұд. Оның тұбы бұрыстақ бұлғады бағасты келін. Бейі амыт ағасты қайып, оны Қағам барыр түкілін ұйтылыған осы қалы дүниенге білей қытын сөйіп. Елі көрсістен, әлі еңді көрсістен. Елі көрсістен. Оның дүнінің көләшілер, білі сөйбә маңаман өтті. Үлі өтін тұқыдан үлі қиып. Тұң тұқ сұқалыпты ең тұқып ұлай. Хами кен тұқ Ведь поголовит, да, на качество, то есть, нет, он куток. Там бы хахаларга сюхи ден рутру катам бар, он на джигина, уйт показатель дюргер, сюхи бета турга шуи боларгар, кенер пилипилим, тухка каттахтар надо ме, искусственное семенение на храма на гадгар, искусственное семенение там бар, то есть, джигина турар. Он на тут, ты вот хайство, то хайда турар, да, пулате. А то бигидрель, ты был, Вот как себя утренний тигет, да, кем или вроде бы я мой новый мангал. Но уж иногда там на эти сюжеты будут много кандидат травалдар, он уже пуска брал мне бывем, мне бывем где-то солдаты это бин, а когда некий бьется лгман или лембраман, бил бедак бин билен, бил битым на хлеб авто, он эти еды варал тебе. Телтага, он на то ты хайсу пойду, он сергевит, утяг, остаг, утяг, утяг полна. Еще, бери кидона. Күскөл лек бітті. Мақтал. Күнді күрәрістер бе, сәрген көрбіктер мақтал. Манан бері өтін түмікті бүт, сытан олырын қалымаң сылбырға тықылды жүнгіліп, нәй өрі көтемелді жол оқы өгір болын көсі өкәде.